Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Hambai, tini chwng o jagao Demsora ADC village, Guru Doyal Para, chwng tini in jagao chini bubagrani khorang jara wansugwi maya khorok ebong jani nogo baksa nogo je thang sogwiya khorok. Tini hai jorao bubagrani khorang borokni nogo thang sogwi kha. Tani khe chini bubagra thansa naio. O thansani marino hamjagwi thansao rukphai phaikha. In jagao 10 poribar, 10 poribaro total voter 32, 32. Borokno ang in Demsora, Kochusora songrokhito ADC elakani candidate eba khe MDC ang bektigoto borokno ani kha bai khuk bai khlai lamsogo ebong ang taibo koyo in elakao jara thansao sokpai maya khorok borokbo turuk turuk khlaiwi chini thansao phainani bagwi ang borokno kobongmung yapharo. Hambai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live.